Олоҥхо күнүн көрсө Тааттаҕа ийэ олоҥхоһуту Петр Егорович Решетниковы Көһөҥө Бүөтүрү үтүө тылынан ахталлар. Кини аатын үйэтитии олоҥхолорун киэҥ эйгэҕэ билиһиннэрии курдук хамсааһыннары ытык иэс курдук өйдүү, сүрэхтии ылынан биир дойдулаахтара араас өрүттээх үлэни ыыталлар. Сиһилии Жанна Бурмистрова бэлэмнээбит материалыгар. Дьоһун, дьоллоох түһүлгэлэргэ ийэ олоҥхоһут Бүөтүр Эрэһиэтникэп олоҥхолорун хоһоону тойуга тохтообокко доллоһута кутулларын туһугар түөрт сыллааҕыта тэриллибит Көһөҥө ситим Чөркөөх биир бастыҥ түмсүүтэ. Оҕо дьоннуун ыччаттыын аҕа саастаахтыын олоҥхо эйгэлээх көһөҥөлөр бэлиэр отуччалар. Улууска, өрөспүүбүлүкэҕэ төһөтө эмэ биһирэбили ылбыт бөлөх бу ытык түөлбэҕэ олоҥхо эйгэтэ кэҥииригэр, тэнийэригэр торумнанар үлэни биһириир, бигэ тирэх буолуоҕун эрэнэр. Бары түмсүүлэри туһанаммыт, кинилэр күүстэрин аттарынаммыт, олоҥхоҕо хайыһыннаран үлэлэтиэххэ, олоҥхо киинин үлэлэтиэххэ, арыйыахха диэн түмүк санааҕа кэлэммит былааннары оҥосто сылдьабыт. Олоҥхо киинигэр анал үөрэхтээх, теориятын да билэр, практическай да үөрэҕэ барбыт, анал хамнастаах үлэһит баар буолуон баҕарабыт. Нэһилиэк инники сайдыытыгар сабыдыалы оҥоруо диэммит эрэнэбит. Петр Егорович 90 сылынан ааспыт сайын икки олоҥхото бэчээттэнэн дьоһуннаахай кинигэ буолан тахсыбыт. Итини тэҥэ оҕолорго олоҥхолоро улуустааҕы норуот айымньытын дьиэтин үлэһиттэрин кыһамньыларынан таҥыллан сыыппараҕа түһүөхтэрэ. Айар кута, айылҕата баһыйан, удьуордаан, кэнники ырыа дьарыктаммыт, олоҥхо оонньууламмыт Розалия Петровнаны аҕата биирдэ улаханнык саҥа таһааран хайҕаабатар даҕаны, харахтарыгар өрүү үөрүү уонна аҕалыы киэн туттуу ааҕыллара. Өссө да элбэх олоҥхолордоох буолуо этэ. Тоҕо диэтэххинэ, өссө да өссө олох ситэ оҥорботум диир этэ. Инни диир. Наар хайда эрэ хомойор этэ онтон. Оннуттан биир эмит оҕо, баҕар биир эмит киһи аймахтарыгар да буоллун, дьонноругар да буоллун, кыралаан иһин кыралаан баар курдуктар, баҕар тахсан кэлиэхтэрэ эмискэ. Оннук таҕыстар кырдьык биһиги сахабыт тыла, ити сахабыт олоҥхото өспөт буоллаҕа дии, тыыннаах хаалыы диэн бигэрэллээхпин. Көһөҥө Бүөтүр аатын айымньыларын үйэтитэр тыынныыр соруктан Көһөҥө ситим түмсүү айар эйгэтин кэҥэтэр хайысхатын хаҥатар. Бу күннэргэ төрөппүттэри уонна оҕолору кытта Айыы Дьураҕастай бухатыыр олоҥхону уруһуй куукуланан оонньоон саҥартылар. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Михаил Прохоров, Саха телевидениетэ, Таатта.